Sevilla! Cuenta la lengua antigua que un 14 de octubre nació una ilusión. Su madre fue Sevilla y le prestó su nombre, y para defenderlo le dio una afición. Ejemplo de sevillanía, familia roja y blanca del Sánchez Pizjuán, corazón que late gritando Sevilla, no lo embolanda por siempre a ganar.